Ular dalam parit. Kisah ini disebutkan dalam Al-Quran surat Al-Buruj ayat 4 hingga ayat 9. Dalam kisah ini, Allah memberikan pelajaran tentang seseorang yang diuji keimanannya. Ketika dipaksa untuk meninggalkan ajaran Allah, dia menolak walaupun harus menukarnya dengan nyawa. Di suatu kerajaan di kota Najran, dekat dengan perbatasan Yaman, hiduplah seorang raja yang memiliki tukang sihir yang sudah tua. Tukang sihir itu meminta kepada raja untuk dicarikan seseorang sebagai penerusnya kelak. Dibuatlah sayembara kepada para pemuda untuk menggantikan tukang sihir raja. Akhirnya terpilih seorang pemuda bernama Gulam. Keesokan harinya, Gulam berangkat ke rumah tukang sihir untuk berguru kepadanya. Saat di tengah perjalanan, Gulam melewati gua. Ia mendengar suara-suara, lalu ia pun memutuskan untuk masuk ke dalam gua. Gulam melihat seorang pendeta yang sedang duduk berdoa. Wahai pendeta, aku mendengar kalimat subhanallah berulang kali dari luar. Apakah kalimat itu adalah mantra sihir? Kalimat itu bukan mantra sihir. Itu adalah kalimat tasbih yang menunjukkan pengagungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu? Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Tuhan pemilik langit dan bumi. Tidak ada sesuatu yang setara dengan Dia. Maukah engkau menceritakan kepadaku tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tentu saja, datanglah ke sini kapanpun kau mau. Namun, jangan memberitahukan tentangku kepada siapapun. Kemudian Gulam meneruskan perjalanan ke rumah tukang sihir. Tapi ia dihukum karena datang terlambat. Apa yang menyebabkanmu datang terlambat, wahai Gulam? Cikgu, slow cikgu. Maaf, aku sedikit tersesat saat perjalanan ke sini. Maaf, aku sedikit tersesat saat... Bahwa ini adalah saat yang tepat untuk membuktikan ilmu yang dipelajarinya. Manakah yang lebih baik? Kemudian Gulam meneruskan perjalanan ke rumah tukang sihir. Tapi ia dihukum karena datang terlambat. Apa yang menyebabkanmu datang terlambat, wahai Gulam? Maaf, aku sedikit tersesat saat perjalanan ke sini. Suatu hari, di tengah perjalanan, Gulam bertemu dengan binatang besar yang menghadangnya. Gulam berpikir bahwa ini adalah saat yang tepat untuk membuktikan ilmu yang dipelajarinya. Manakah yang lebih baik, ilmu dari pendeta ataukah ilmu si tukang sihir? Gulam mengambil batu dan mengarahkan kepada binatang besar itu, seraya berdoa kepada Allah. Ya Allah, jika ilmu pendeta itu lebih engkau cintai dari ilmu si tukang sihir, maka bunuhlah binatang ini. Berita tentang Gulam yang berhasil menaklukkan binatang itu pun tersebar.
beberapa orang datang kepada Gulam meminta disembuhkan dari penyakit cacat dan buta. Sampai suatu ketika, berita itu terdengar ke telinga raja. Lalu raja mengundang Gulam datang ke istana kerajaan. Sekarang, katakanlah wahai Gulam, siapa yang mengajarimu ilmu untuk menyembuhkan orang buta? Sesungguhnya aku tidak dapat menyembuhkan orang buta tanpa seizin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan semesta alam, pemilik langit dan bumi, Maha penyembuh segala penyakit. Aku adalah Tuhan yang sebenarnya. Bisa-bisanya kamu mengatakan ada Tuhan lain. Raja memaksa Gulam untuk meninggalkan ajaran Allah. Namun Gulam menolak. Kemudian raja memanggil pasukan untuk membawa Gulam ke gunung dan melemparkannya dari atas gunung apabila tetap pada pendiriannya. Sampai di puncak, tiba-tiba terjadi goncangan yang dahsyat. Semua pasukan terjatuh, namun Gulam selamat. Semua itu terjadi karena kehendak Allah. Raja mendengar kabar bahwa Gulam selamat. Kemudian menyuruh pasukan kerajaan menangkap Gulam dan melemparkannya ke laut. Saat di atas perahu, tiba-tiba badai datang dan perahu terbalik. Semuanya tenggelam, sedangkan Gulam selamat. Lagi-lagi, semua terjadi atas kehendak Allah. Wahai Raja, engkau tidak akan bisa membunuhku, kecuali dengan satu cara. Bagaimana caranya? Kumpulkan seluruh rakyatmu, kemudian engkau salib aku. Lalu panahlah aku sambil mengatakan Bismillahirrabbilgulam, dengan menyebut nama Tuhannya Gulam, baru engkau bisa membunuhku. Tanpa berpikir panjang, raja mengikuti cara yang disebutkan Gulam. Semua penduduk melihat apa yang terjadi, dan mereka mengatakan, Kami beriman kepada Tuhannya Gulam. Raja tidak sadar dengan apa yang dikatakannya. Ia hanya berpikir bagaimana cara membunuh Gulam. Raja marah mendengar rakyatnya beriman kepada Tuhannya Gulam, lalu menyuruh semua orang meninggalkan keimanannya kepada Allah. Tetapi mereka semua menolak. Para pengawal, cepat buat parit besar untuk membakar mereka yang tidak mau meninggalkan keimanannya kepada Allah. Satu persatu, rakyat dilemparkan ke dalam parit. Mereka tetap tidak mau meninggalkan keimanan, walau harus menukarnya dengan nyawa. Seperti yang disebutkan dalam Al-Quran Surat Al-Buruj ayat 8. Dan mereka menyiksa orang-orang mukmin itu hanya karena orang-orang mukmin itu beriman kepada Allah yang Maha Perkasa, Maha Terpuji. Kasihan sekali kau anakku, belum merasakan kenikmatan dunia ini. Wahai ibuku, bersabarlah. Sesungguhnya engkau berada dalam kebenaran. Demikianlah akhir kisah ini. Ketika orang-orang beriman dimasukkan ke dalam parit. Dalam kisah ini, hendaknya kita tidak bersikap sombong atas apa yang dimiliki, karena semua itu terjadi atas kehendak Allah. Allah juga menguji keimanan kita untuk memilih dunia yang fana atau surga yang kekal. Orang yang lebih memilih beriman kepada Allah akan mendapatkan balasan surga. Wallahu a'lam. Ingat? Kami ibu ingat masa itu ibu. Kami ingat.
Cikgu muka surat berapa teh? La la la. Usia berapa tuh cikgu?
Lah, enggak tonton. Dah jumpa. Belum, cikgu, belum. Dah jumpa. Mau ambil pensel tu, cikgu. Saya dah jumpa, cikgu. Dah jumpa, cikgu. 49. Bawah, cikgu. Okey. Cikgu, bawah wah ya, yang wah paling atas ya. Wah, wah, wah. Oh,
Pagi lima belah. Wah, adikku. Dah. Belum cikgu. Dah. Pak itu tak. Dah cikgu. Dah. Gelap gila dah cikgu. Saya nampak. Dah jumpa dah cikgu. Sini. Hai. Dah cikgu. I'm done. Belum cikgu, saya belum. Betul cikgu. Nampak sih cikgu. Si nampak gila tu gelap.
Yang cerdik. Dah, Ibu. Dah. Kak. Tahu ya, Bu. Apa? Apa ya, Bu? Oh, Mek tahu telepon jamnya. Nah, Ibu. Mak me ada. Nenek kami ada. Tapi ya tok ini pun sebenarnya. Kak je. Nyok. I don't have. Ibu masih ada. Macam ni pakai warna merah itu ya, Bu. Telepon bimbik tu. Warna merah ya ada dekat hotel. Hotel semua ada. Purba. Pak. Ada siap.
Ayo nyong. Ya udah. Ustaz ke? Ustaz itu. Oh, bersama dengan berita. Apa ya gue berita ya gue. Bomba. Udah. Udah. Tembak. Tahu. Dek, gue belum. Sampai gak lambat Pak. Tak. Dah dia gue. Dah. Oh, dah. Dah. Oh. Cikgu Amdan. Buka. Dan. Buka my question. Ada kali. Isu ini. Muka soto aja gue. Itu kan? Nampak
Kami mau buat sama-sama dengan Why? Yes. I'm sick. Why? Betul. Joy. Sister, is it yes? Cikgu, nomor 1 betul lah. Okay. Ruang. Seorang Seorang. ahli sihir, Orang ahli ahli sihir, ahli sihir merupakan penasihat kepada raja. Salah. Zalim itu. Salah. Betul lah, Pak Ikai. Seorang ahli sihir merupakan penasihat kepada raja yang salim. Betul sih. Orang raja tadi ada si penasihat yang merupakan ahli sihir. Ada. Salah. Jadi betul ke salah? Salah. Betul. Okay. Kalau kamu ingat Betul lah, balik, Pak Ito. si Gulam tu dia belajar dengan 2 orang. Apa salahnya? Dia belajar, Kau kata dia salah kena tu. belajar dengan Tak baik ahli lah. sihir tadi. Ahli sihir yang tua tadi. Sebab ahli sihir tu yang dah tua tu dia akan mati tak lama lagi. Dia pun cari pengganti. Jadi si Gulam ni lah yang akan jadi pengganti pelapis. Tapi si Gulam ni sebelum dia pergi jumpa ahli sihir tu untuk belajar, dia pergi ke pendeta yang beriman pada Allah tadi. Yang belajar tentang Allah dulu. Lepas tu dia pergi jumpa ahli sihir tadi untuk belajar tentang sihir. Jadi betul. Ahli sihir merupakan penasihat. Kita tandakan betul. Ahli sihir itu Baca. baca. Ahli sihir itu Ahli sihir itu meminta raja mencari apa tu cikgu? Penggantinya karena dia sakit tenat. Tenat yang maksudnya dah mati lah. Dia ada waikan. Oh, dana meninggal dah itu nak, dana wafat dana. Oh, dah nak mati dah. Kita dah 6 minit lagi jadi kita tidak dapat. Betul sih. Cikgu, agama. Ajar pengganti. Betul sih. Betul cikgu, betul. Betul. Kamu ni Yusuf boleh tahu semua gitu. Yang banyak membaca jawi lah tu. What was? Dasar lah Faid. Mula sekali kamu mesti pandai baca Quran dulu. Ataupun jawi, ataupun Iqra pun boleh. Faid, dengar lah Faid. Cikgu kata Logik Faid. macam huruf sin lah. Huruf sin tu bunyinya sesasis tu. Tambah je huruf mad. Untuk faham tak alif buah biar. Kalau alif jadi sa. Dasar Kalau lah waw jadi Faid. si. Kalau biar jadi si. Macam ni aja lah. Kalau tak ada huruf alif waw biar jadi se. Sebagai Si. Su. Itulah Yusuf pandai Okey cikgu.
manusiawi. Dan perlu latihan lah. Okey, Keempat, nombor 4. cikgu keempat. Okay, let's go. Keempat, Seorang cikgu. budak Seorang cerdik yang cerdik menuntut ilmu ilmu dengan ahli sihir dan seorang pendeta. Okay, cikgu baca sekali lagi. Seorang budak yang cerdik menuntut ilmu dengan ahli sihir itu dan seorang pendeta. Betul sih? Nyasi belajar dengan seorang tak? Dia belajar dengan ahli sihir, dia cerdik, dan dia belajar sama-sama dia belajar dengan seorang pendeta. Betul salah? betul. Betul. Ini salah tu. Kita cari yang salah. Si jumpa-jumpa yang salah. Okey, nombor 5. Budak itu menguji kebenaran ajaran pendeta dengan melihat lembing pada seekor binatang buas besar. Betulkah lembing? Betul. Cuba ingat balik kisah dia baling batu ke baling lembing? Baling batu cikgu. Baling batu. Sebab kalau dia baling lembing, boleh jadi matilah kan. Secara logiknya, kalau lembing tu tercucuk pada badan binatang buas, senang mati. Tapi si ulam itu dia baling batu je. Baling batu tu Baling batu langsung mati lah cikgu nak. Jadi itulah keajaiban dia. Dia baling batu pun berjaya untuk menewaskan binatang besar tu dengan menggunakan nama Allah. Dia kata dengan nama Tuhan, dengan nama Allah, jika betul lah engkau agama yang betul, jika betul lah engkau Tuhan yang betul, engkau tolonglah aku menewaskan binatang buas. Yang baling batu ya pun mati. Tewas binatangnya. Jadi salah dia bukan baling lembing. Terus nak tulis lembing. Jadi kita akan tulis tu salah. Nombor 6 lah cikgu. Okey, yang terakhir. Taik Masa dah nak habis. bota. Raja Bota. Dah habis Okey, cikgu. Bota. Cikgu, saya sudah habis cikgu. Okey, bagus. Daripada kitab pengiriman. Allah. Apa? Jauh. Taik. Saya. Saya tahu. Tak. Baik ke? Baik ke? Besok TV. Baik ke? Baik ke? Liman. Baik ke? Okey. Tunggu lah cikgu. Nombor 1. Okey. Dah siap cikgu. Nombor berapa itu?
Cikgu. 51. Ajak lah cikgu. 51. 51 lah. Iwan cikgu. Cikgu 51 dengan Cikgu. cikgu. Okey. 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 Surat papa cikgu. Isyad. Isyad. Isyad.